Madam ni sinimung kisa rwgwi. Ha? Sinimung kisa. Ang kha Doctor Manusri Debbarma, oroni medical officer. Bahai ma tongkha, mte hai khe yaphar paima bagwi kha. Yaphar paima bagwi belai khe ang hamjakha. Tabuk rugi rok jodi kunu karone oxygen short wngwi ba sas kosto ni rugi rok phaikhe chwng borokno oxygen kisa phano mane ri mana moton subida wngkha. Aboni bagwi belai khe hamjakha. Tini chwng oxygen concentrator Bubagrani birthday ni sal rwgwi, miya to sat atta program tongwi phaimaliya, but tini kisa somoi tikhlai tabuk o jorao chwng chini doctor je oro medical officer bono chwng oxygen concentrator duita set rwphaikha. Duita. Hwnkhe oro tamo tamo tei bongni osubida tong, manwi khwnwi manthokya, tamo osubida tong? Oro kwbangmano osubida ki problem tongo. Aboni bagwi ang health je bongni in charge, abono letter swinai o koyekdino no je tei kisa staff barinani bagwi, tei doctor rok tei kisa barinani bagwi. Tabuk swk jora doctor khe koi jona tong? O jaga duijon doctor tong. Duijona. Duijona bai cover da khaiman? Omono borok problem wngjago. Tai room rok bo motamuti problem no tongo omo hospital kisa. Masa chuti o thangkhe tei masa to continue phaina nango. O thani khe teibo doctor nango hai se bwle no. Duijon bai ek loge tongo borok. Miya bo jemon birthday, bubagrani birthday phuru chwng oro phol misti rok bagna hai phuru aphuru malaijak mangnai doctor no no. Kintu official rok kaisa staff requirement tong kheno. Lukuni samung khai tabuk swk jora khai tongmani, bwndai hai kha rwngma tongo. Kha tongthogo, lukurokno help khainani sujuk. O je omoni through twi manwi tongo, buino help khainani bagwi. Tabuk swk jora lukurok tamo hwnwi kwchar tong nongno? Tabuk swk jora lukurokni onek kaham no response. Jemon hamya kwrwi jaga rogo ang jeswk mansak, ang jeswk sogwi mansak ang help khai tongo lukurokno. O hospital ni bumung khe? Omo Lephunga PHC, PHC da khlai? PHC. Lephunga PHC. Memorial PHC tamo.